Ok avi kangse ke komatlo pote non abangke Tuliram pen Himanta atumsi lapen Horen Sing Bey atumsi pini arlo kedo asong atum aphan an setame alanglitum si videt. Lasi nanglitum media bitung aphan ladak pini nelitum nangkehang ke lalo, nelitum kedamtang ex UPDS Welfare Society atum alanglitum lam klar kechipi mate alanglitum la ingdeng 12 la UPDS ex Welfare Society alangtum kachingrum amei along alangtum keningje pon along nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC pen setame ning samdun-o alanglitum. Hele kaman pen alanglitum apran amoi damlo, ha along, habit dam pen, Thepai Hereng along alangtum chepatu long, Kulong dak along chepatu dam pen ko-an alangtum Hemprek apharman pu kachesong pini alanglitum aphan MoS pachetok den pen amat pini Karbi Anglong arlo asong atum aphan pangsamri. Council asor pen Assam government asor si pangsamri. Pini ilitum langnang me. Ladak Karbi Anglong along pini song throk High Court asong aphan lapen UPDS atum aphan setame MoS pachetok det, lamlon pachetok det amat pini Karbi Anglong along keche kebe atum si pini unity ta nangdokoklo, victory ta nangdokoklo. Setame alangtum chitherak nangji BJP atum abangsi. Pini konatsi unity kedo Karbi atum? Unity nangkedo abang keche kebe atum. Laso unity nangdokok ajoine si pini keche kebe atum si council along ta MAC a-seat nanglongdun bomlo, nangbatdun bomlo. Non nelitum ex UPDS Welfare Society atum aphan kachiningri ke lalo, nanglitum non chechini tanglo apor abangke. Komat a-political asong si ahokpet Hemprek aphan kachesong, khei longri aphan kachesong ma pu. Non nanglitum nangli methang methang abang non nanglitum chechini theklo, nanglitum ta arnivang ta social media along ba Karbi akhei kesung nanglitum nangli mek hini chetheklonglo, arjulonglo, laso apotsi nanglitum seta ning duk pen nanglitum ning kechiroi apot nanglitum ahokpet kachesong alongsi non kengkam chordunpo ba cherapdun nang pu nanglitum keningje abang laso alam apot kurvang thu nangpajorlo. Lasi non kevangjilang MP election, moning MP election abangke nanglitum arlo kedo asong an setame ning isivet dora. Komat a-political party si ahokpet khei aphan kachesongji ma, laso along nanglitum setame kengkam nangchordunpo pusi nelitum APHLC a-party hoi pen nanglitum aphan directly si nangchiningri detlo. Lapen nanglitum directly vang-o. Athema kopi apotlo pute kedamtang BJP tangho, Congress tangho, ASDC atum ke chongthui alo. Non abangke nelitum APHLC atum abang ahokpet keklemji along nanglitum ta kengkam nangchordunpo, nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum ningthe. Lapen ke nanglitum setame keduk kesung ke nelitum nangchinidunlo. Nanglitum kosonsi mektri kibu nang ma, nanglitum kosonsi nangli ning keduk ma ke nelitum nangchinidun daklo. Laso apotsi nelitum cherap sroi nang, nanglitum ajakong nangkepidunsi nelitum setame hai thekji jakong chipi sroi nang, lapen cherap sroi nang pusi nanglitum ex UPDS Welfare Society aphan nangchiningrilo. Lasi kevangjilang an nelitum kethek damlong ateng pote Karbi Anglong arat atum an setame ning kechiroi dolo, lapen Hemprek aphan ahokpet aning kehang atum dolo. Lasi Tuliram Ronghang pini arni anta border alam setame, tovehet setame chomang atum Karbi Anglong along KSA atum a-signboard anta pahingno kanglap, dampak gari humkre si dam pen pahingno damlap. Hala dak ta Tuliram Ronghang pini anta border alam pini anta kechingvai pen pangsamri thekthe. Laso apotsi Karbi akhei atum jongsi non kevangjilang MP election ta ahokpet nanglitum political leader ba songja chongvaidun thekthe pulote abangke kether kehapdun. Council team keja Karbi la kethe keding CM pen dangloklo. Lasi nelitum kipuji abangke non abangke lalo pen victory ta ave. Pini victory nangdo nangkehai konatlo? Keche kebe aso atumsi pini nangkehai. Nangkehai ajoine si pini Karbipi atum aphan konne bang parok atum nangkecholangrem setame ilitum bi thekthe ajat ta. Setame kedamtang Manja along Muslim inut abang Bengali pi aphan cholangremdet pu bang ahem arit pri lor hai. Karbi Anglong along nangdodun chot Bengali abang. Ante ilitum Karbi atum abangke komane Karbipi aphan cholangremdet pu setame pine lapu media along vangpo, chingki dopdop ba chethan dopdop pen ante pangsamri. Lasi dak ta kehai ave ilitum ke. Bang Bengali atum abangke me thang alongri ta kali. Setame la-an bang jakong nangchepaklang ha. Karbi atum nangchepaklang hai he pini anta. Lasi lahai pen setame victory ave ilitum abangke. Pini victory nangkedo nangkehai ke bang keche kebe aso. Pini arlo arlo asong atum aphan hele kaman Pas ekdom government aphan pachipila. Non ke Borpung Terapung anta Miya atum ekdom tet theilo. Karbi Anglong anampi konatsi kedolang ma, bang ha Guwahati along kedo, Nagaon along kedo, a-Miya atum amokha, Bengali atum amokha si, non Karbi Anglong atok ano ha ingnam ajo anta nangtetdun laplo. Lake konat along te victory kedo ke ante. Bang non ke cheke be atum phere mu avedetlo. Aphrang ke arlo asong do pupo, bang a-ok chekong brom. Karbi Anglong along kevang. Pini bang Himanta, bang policy nangpathulo, arlo asong aphan bang nangchongthuidet. Seat 10 abang ke ako lata open for all pachitok thudet. Lasi ladak ta kehai ke komatlo, keche kebi aso si kehai. Lasi nelitum kipudunji abang ke lalo, non kedamtang UPDS atum sitame non chechinilo. Alanglitum aning chethepiklo apor isi. Je Horensing Bey aphan alangli Abhijit Hanse mate ningje. Je nelitum barpi barso kedodun anta nelitum pohora dodun nang, alangliphan ok apran pine bang pine videna pu alanglitum ekdom chikomdun chen kanghon so kali pu. Lapen alangtum aning chethelo, ahokpet alangtum aning chethe nangkokji, athema alanglitum keduk ko-an lone. Nampi namdur ajo chitim ingphat. Kechipachek pensi alangtum hele kaman pen alanglitum avi aphik sitame chipiji Hemprek apharman pu kechesong si kemang pensi ke alangtum habnong habit kelutdap, ingnam kelutdap. Laso apotsi alangli Horensing Bey aphan ning chethepik ajoine si alanglitum la-an keraikomlo. Tebon sitame Horensing Bey MP haidet pen abang ke alanglitum akardai atum aphan abang chelangle pin. Lang chelangsi itum imekri kibu nanglang, ivi phu kibu nanglang. Laso apotsi abangphutin a-Karbi aphan sitame netum kechiningri ke lalo, je ilitum Karbi Anglong non apor avelo. Ilitum ning isivet kedo pen ilitum kechesongji aphan. Lasi kedamtang an ke je ahoklo Karbi arat atum, je keduk kelak arat atum adai ave. Alanglitum ke Hemprek amen pensi vote kechohang. Alanglitum spray machine tangho, phru ethe chili pen tangho, job card, Orunodoi tangho pu pen le vote kejok kali. Sitame pini lahai an sitame pini political alongsi palula, rachari alongsi palula. Laso apot netum ning duklo. Lasi ahokpet non nelitum kechiningri abang ke la arlo asong aphan an sitame, lapen social organization atum an sitame, ilitum isivet akengkam along chior pen ilitum kemang a-Hemprek non pachun nang, kali le pute non February ke Uniform Civil Code ta kepachunpo pu. Lake Assam Chief Minister masi media along ningjedak apotsi nanglitum lake kechelem ba kepachobei ba ahok kali pu tinri, lasi nanglitum ning matha pame pen mo neng MP election abang ke batai pharo matha pen nanglitum ahokpet asongja ingvai pensi vote jokpo pusi nelitum ning thelo, lapen ke nanglitum anta kematha chelarlo pusi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC hoi pen ke ning the parpiklo. Lasi la-ansi neli pini Karbi Anglong arat aphan pachini cholo, kardom.